Kupon kayaknya kok. Hah? Bonobo, ini ulu kusubang pandawo. Semua baksa hak atau kasut zat kembali. Hatai kusugo main bang lainnya nơi di phải lấy mani abo này khi bo khá khamani ko tangi khá khamna hamba ha sakawo prai 2 lakh ni kebang borok thuikia prai kebang ma borak bemarok kelai tongjak tabu tamung nong ya sia aun bagino ang puilano jotono no belai ke saktar jabai disi namu sungang asuk laimani abo kok sai beke social distance sunga sungmani kisa hasal laidi tonglema salema kisa hasal di borok bai borok si baitar laidi kethang tongkhaise rongo tamusa mahai tikele toksa masa nang thui kethang tongna nangnai thui thagai nung taungnai ba toksa masa siklainai awni bagino sung kethang tongna bagai chai tongna nango a chai tok thini taising thini buku gita thangai mabusakha norok tv bo nugo radio bo khnabayo social distance khai tongjabai di nei karon tabuk tripura o chung free ni samase tawkhai prai 60 foot borok BSF rong manjak baikha corona virus amanama yagulo sabu kethang tongno sabu thangno abo sia abaino paraki paraklai la hangkele belai khai tini bagi sayang nai जों आगिनि कग्र खनावो जों लापावै गामि थैलेमानि कलेरा आंगै किउ कबावंगै बगमानै थैलेमानि आबाहायके थैथिनि गामिखि गामि एकदम पासिगै थांमा आबाहाय तिनि त्रिपुराबो उंमानि दंगौ आबो जों खोनाजाक एबं बाक्सानुका आं 73 उनो तिनि खेरवावो गामि साइड कैसा जों लापावै एकदम तखथै इंथांगा तिनि गामि जों yang tongnai rok lama yang koyanti lama yang saka hangkai ungjak yang khamakai ungjak ya abo haike ang tawu mutumano toktu pungu deli tokha pungu deli ka khai kaje abo hai ishor tini bisingo tang jathun karon nugui phaimani manoi ang tini oro sorkari babe ba TNA tribal welfare department kobang ma saktari tini IPF tini bisingo manim baglai mani tabu salbaira salbunburung bagi tonglai obo kuno political
benefit nana bagiya borok baksa ogo mai kerei sanani kuno kerei mani abono bagui matong lai jau ang bara kongnar gelak kaje jotno social distance hasal kai tongdi asuk lai di ba nogo tonglai bo ukulai bo ki hasal kai tongdi kicha sotorgong badi asuk sainani kokno ang sasuka jotona hambai noro tin hatai gusuk notun dadlin tila hono tin IPFT terma division ni sakthara bai choro kaisa tin relief bagjakha marung bagjakha choro tini 100 poribar no chung 5 kg ker marung rojakha omo tini IPFT central committee ni sidanto oro sudu hate guchu chimiya telamrao sini sung sara Tripura rajyogo sung dormanor hote sabrum bento sung ma bagi tongo tei bagnai je manchak omotini patini chesta bai patini sakharma bai sung ma khai tongo tini sung nukha tini Tripura rajyogo besibak tini para logo tini belai ke obab obijog ngui tongo samangkri ni bagai tini lockdown betau second phase lockdown tay de barena busung saimiya ko boni bagi sung nukha bisi kisini barorok Tripura sarok lai birman main tongo aun bono wan sowini chung tini party trop theke chung mo sai jaga jago chung mairung bagui tongo tei kabok Tripura jogo kabang borok ketal ke para hawi tongo tini phada tonai rokno ang koinai para borok mo koinai tei je borok phainai mo koinai jeng nung para hani sikang ngok jodi medical test khlaime ke belai chago tini jeng saklai rajak jotto tini thanago ba tini medical team no sung sajak jotto no sung test khene bagai jabro sondheho tonai rok porno jotto test khaike chago tei para borok ma sanai jate je oro ketal phair ro mang koinai nirok jate test khajak di tamung kheba sung saimeya sabu manjagi tong sabu phaitong sung saimeya abang sung tini first tini priority samong ke sung medical test ma khainai medical test ke balai khango abo sudu nijin bangiya tini jot tini somoggo tini Tripura bagai tini somasi moi do phani moi kahamung nai munang koinai jottono je phainai rok ketal phainai rok phatani phaiha phainai rok no ang koinai jate rok medical test khaige no para phaikha ke belai chau hambai